Kamu realize kayak yang bahasa orang Brunei atau logat orang Brunei ini macam compare to Malaysia punya accent atau logat? Indonesia? No. Melayu? Cambodia? Cambodia. Macam dapur si Rosa. Kita dah sampai dekat Selat Melaka ni. Yang paling NKRI harga mati karena konten awak bercakap Melayu. Itu bahasa Melayu Papua. Apa yang seronoknya Malaysia? Rindu sangat. Sumpah rindu. Ni kalau perkataan gila tu biasa je. tumbuh dan berkembang dari bahasa Melayu. Oh hai, oh halo teman-teman semuanya. Apa kabar kalian hari ini? Jumpa lagi bersama Sari. Sari doakan kalian dalam keadaan baik-baik saja, diberikan rezeki, dipermudahkan segala urusannya, dan yang pastinya selalu berpikiran positif. Kalau Sari bercakap dalam setiap konten Sari, mesti kalian tahu lah ya, Sari gunakan coba juga gunakan bahasa Melayu, tapi masih terdengar juga logat bahasa Indonesianya, terutamanya ini orang-orang Malaysia ini boleh tahu ya, walaupun orang Indonesia yang sudah lama di sini sudah fasih bahasa Melayu, kalau orang Malaysia mendengar mesti dia tahu juga orang itu berasal daripada Indonesia. Sedangkan orang Indonesia, nah ini ada yang berkomentar, orang Indonesia pun keliru. Katanya ini ya teman-teman, nih Miss Sari cewek bukan dari Indonesia tapi cewek dari Malaysia. Soalnya saya tahu gaya dia ngomong bahasa Indonesia aja lucu. Ngaku aja loh Miss Sari, kamu tuh bukan dari Indonesia. Digunakan sikit-sikit logat bahasa Melayu, dia pikir Sari daripada Malaysia ya. Bahasa Melayu ini luas ya di banyak negara, bahkan di Indonesia pun ada bahasa Melayu. Di Malaysia ini pun logat bahasa Melayu di setiap negerinya. Contohnya kalau di KL ada juga logat KL, kecek Kelate, dekat Kelantan. Bahasa Melayu baku di Sabah Sarawak sana. Bahasa Melayu logat Melaka, logat Terengganu, gitu ya. Kita akan melihat ini adalah katanya logat Brunei ya, bahasa Melayunya. Nanti yang kedua kita akan lihat, kalau kalian sudah tahu tak, Cambodia mereka juga ada yang menggunakan bahasa Melayu tahu. Oke, jom kita tengok sama-sama. Kamu realize kayak yang bahasa orang Brunei atau logat orang Brunei ini macam kasar sedikit ininya, compare to Malaysia punya accent atau logat atau bahasa apa sajalah. Misalnya kalau bertanya, kalau orang Malaysia bertanya macam awak buat apa tu nya, macam awak buat apa tu, macam nice sikit. Kalau kita ni macam bapak kan kelaikan. Kalau orang Malaysia lagi ya, kalau orang Malaysia macam kamu tanya kemana lah, kemana awak nak mana sih, macam flirty sikit ni ya, awak nak mana, macam nyaman sikit. Kalau orang kita ni macam kan kemana kau kan kemana kau, anak suka cek lain lah tanya ni. Okay, saya sudah kesasar ini, kesasar pun. Oh, sini ada jual buah-buah. Hello, you want apa nak? Air kelapa bang. Very nice, fresh. Oh, Air kelapa sedap manis. bisa bahasa ini ya? Yeah. This one air kelapa. Indonesia? No. Melayu? Cambodia? Bahasa Melayu ya, Bisa bukan bahasa bahasa Melayu? Indonesia. Ya, sedikit-sedikit tak. Sedikit-sedikit. Ini berapa satu? Satu 5,000 ringgit. 5.000 ril. Sedap manis. Oh, oke. Jadi berhubung dia pandai bahasa, tapi saya lagi batuk pula ini. Sejuk. Saya tak mau sejuk. Ini berapa segini? Sama. Sama. Oh, sama. 5,000 di satu 5,000. You want like this minum untuk makan. You want like this drink. No eat. Oh, dia pun tahu ya. Minum. Minum saja. Nah, oke lah. Berhubung you pandai bahasa. Macam mana you pandai bahasa Melayu? Sudah pernah ke Malaysia? Malaysia Camp. Oh, Malaysia Camp. Mari. Jadi tahulah ya. Oh. Oke lah, satu. Nah. Oke, jadi hah? You want sejuk not sejuk? Biasa saja. Saya tamu. Ini biasa saja. Sejuk ini saja. Ini saja. Dia tak sejuk. Hah? Dia tak sejuk. Inilah nanti lagi batuk. Bang tak dongat bang. Oke, jadi di pasar ini orangnya pakai bahasa. Oh. Malaysia bang? Ya. Oh. Indonesia. Kakak dari Malaysia. Indonesia. Oh ini Indonesia mana? Medan. Oh Jakarta. Saya Lombok.
Lombok. Oke. Oke, kita jumpa orang Indonesia sama orang Malaysia, bro. Ini berapa satu? 5.000. Oke teman-teman, itu tadi first time Sari dengar sangat berbeza ya logat Brunei. Oke, tadi katanya kalau logat Malaysia itu agak nice dan nyaman. Kalau logat Brunei itu agak kasar sedikit ya. Oke, Sari pun baru tahu saja. Yang video kedua, menemukan ada orang dekat sana yang berniaga. Mereka tahu gunakan bahasa Melayu. Dengar, boleh juga mereka bercakap dan menjawab apa yang ditanyakan. Good job! Kita ke next videonya, masih tentang bahasa juga. Indonesia dan juga bahasa Melayu Malaysia ini ada juga beberapa kata yang berbeza artinya ya. Video kali ini ada kesalahpahaman daripada netizen Indonesia menanggapi bahasa Melayu yang ada di Malaysia ini. Contohnya ya, perkataan seronok dan juga gila. Oke, jom kita tengok videonya. Cuci macam dapur si Rosa. Gimana? Okey, tak apa. Saya tadi dah sonok kan. Tadi dah sonok dan menyanyi semua kan. Sekarang buat kerja deh. Baca tu. Nina. Ya, cepat Nina. Buat kerja. 3, 4. Teruskan bangun. Malaysia bilangin Rosa seronok. Rosa kebingungan katanya. Netizen Indonesia seronok. Padahal pakaiannya kan sopan. Kalau seronok di Indonesia dan di Malaysia mungkin ada ya berbeda artinya. Kalau di Indonesia seronok itu adalah macam hal yang tak bagus gitu ya. Kalau Malaysia seronok itu macam happy, bahagia. Contohnya, apa yang membuat kamu seronok tinggal di Malaysia gitu ya. Apa yang membuat kamu selesa ataupun bahagia tinggal di Malaysia. Apa yang seronoknya Malaysia ni? First thing I perasan semua orang peramah lah. Sebab tapi dekat Malaysia kita pergi nasi lemak pun dia ajak borak. Macam tu best lah, peramah tu satu. Nah macam itu ya, bukan lain maksudnya. Ada perkataan daripada MC Malaysia tadi tu seronok. Netizen Indonesia ada juga yang keliru ya. Di Malaysia ini kalau perkataan gila tu biasa je. Perkataan gila adalah kerana terlalu ataupun Jawanya kata sangking kebangetan, gitu. Itulah gila, makan gila sedap. Perkataan macam ini ya, panas gila. Panas gila itu tadi seperti yang dikatakannya itu sangat, panas sekali, panas banget. So jangan salah paham ya teman-teman. Lanjutnya, by the way itu hari Sari ada pernah ceritakan sedikit ya tentang bahasa Melayu Papua. Ternyata ramai juga yang baru tahu seperti apa. Jom kita dengarkan macam mana itu ya. Jadi tong orang Papua tuh memang tong bahasa sendiri ada. Namanya tuh bahasa Melayu Papua. Dan tong dari dulu sudah bicara barang ini sebelum tong bergabung dengan negara Republik ini. Jadi jauh sebelumnya dari tong punya dulu tuh tong sudah bicara barang ini. Dan memang ada beberapa kata-kata juga yang saya tahu yakin pasti tidak ada dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, seperti kakarlak, seperti sulo, farek. Itu saya pikir itu tidak ada di dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia. Jadi kalau ada orang yang macam bilang kamu tuh bicara bahasa Indonesia dialek Papua, saya tidak setuju. Kita bicara bahasa Papua, kita berbahasa sendiri. Kita berbahasa sendiri ada. Dan saya sangat bangga menuturkan bahasa Melayu Papua. By the way nih, I agree about your statement yang mengatakan bahwa lebih tepatnya bahasa Melayu Papua dan bahasa Papua itu diperuntukkan untuk bahasa-bahasa daerah, ratusan bahasa di Papua gitu. Nah, ratusan bahasa di Papua itu adalah bahasa daerah Papua. Bahasa Melayu Papua adalah bahasa yang digunakan oleh hampir seluruh, bahkan semua masyarakat Papua. Bahasa daerah Papua karena banyak banget nih ya, jadi bahasa pemersatu kita adalah bahasa Melayu Papua. By the way, ini saya cuma kasih penjelasan simpelnya aja. Dan kalau kalian yang pengen detailnya seperti apa sih, saya ngajak kalian untuk membaca. Ayo buka jurnal kebahasaan. Good job!
Bahasa Melayu tuh sudah kita pakai sejak dulu, dan bahasa Indonesia pun adalah berakar daripada bahasa Melayu. Nah, ini ada video terakhir, ini daripada channel Apresiasi Kepri. Ya, tajuknya adalah Fenomena Cakap Melayu, Cakap Cina, 3 negara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Selat Melaka. Kalaulah kita dah sampai dekat Selat Melaka ni, tapi kau masih dikejar-kejar juga sama anak buah Dr. Ismadi, kita nak lari ke mana lagi, Beda? Selat Singapura. Selat Singapura? Ngenge u. Wo bai xiang san nang kau to Selat Melaka. Di cuma nang tu Pulau Bintan. Budak Cina ni mabuk laut pula. Kau okey tak? Kai chung ho jang bai cha le. Ane yo yo. Hokkien ke Teochew Dayung ni atau sampan Hakka? sampai Kelantan, tambat sampan di pokok mentiki. Tak upload video sudah sebulan, awak coba nak upload video lagi. Assalamualaikum, anak cucu numpang tengok-tengok. Kalian tak apa-apa kan guys? Buat kalian Dah yang tak lama suka ya? dengan konten Tak bercakap Melayu, konten budaya Melayu, konten sejarah Melayu, kalian jangan nonton video ini. Kalian jangan tengok video ini. Kalian carilah konten yang kalian suka. Di Indonesia ni sangat banyak tradisi dan budaya. Budaya Melayu salah satunya. Dan di Indonesia ni tak semua orang bercakap macam sinetron Jakarta. Buat kalian yang bilang awak ni tak nasionalis, tak NKRI harga mati, justru awak ni lah yang paling nasionalis, dan awak ni lah yang paling NKRI harga mati. Karena konten awak bercakap Melayu, asal muasal bahasa Indonesia adalah berasal dari bahasa Melayu lama. Kalian tak mau terima, itulah faktanya. Konten awak berisikan tentang daerah-daerah perbatasan 3 negara, Indonesia, Malaysia, Singapura. Karena di Provinsi Kepri ini ada 2.400 pulau lebih, hanya 400 pulau yang berpenghuni. 97% wilayah Provinsi Kepri ini adalah lautan, hanya 3%-nya saja daratan. Jadi kakak yang pakai payung biru dengan membawa pucuk ubi tu, nama dia Bedah yang asli. Titik-titik isi sendiri. Selain ada bedah yang asli, ada juga bukan bedah yang asli. Kalau bedah yang asli ni dia bercakap Melayu dengan bercakap orang putih, bukan bedah yang asli dia pula bercakap Cina. Ini adalah video di mana mereka semua sebelum pergi ke Selat Melaka. Nak buat apa diorang semua ni ke Selat Melaka? Kalian nonton sajalah. Tapi sebelum mereka sampai ke Selat Melaka, mereka sampai dulu ke Selat Singapura. Mati aku. Cap, laju sikit, Cap. Cepat aku sikit. Orang-orang Dr. Ismadi dari belakang tu, Cap. Cepat, Cap. Cap betul tahu jalan tak? Ini Selat Melaka kan Selat Singapura? Cap, cepat, Cap. Cap diundang juga kan, Cap? Kalau yang ini pula, yang pakai baju kurung sedondon warna ungu ni, kain sarung koyak, bersongkok miring sengit sebelah, ini nama dia bukan Amirul yang asli. Jadi selain ada Amirul yang asli, ada juga bukan Amirul yang asli, atau bukan Amirul yang sebenar. Tapi karena sekarang ini kita di Indonesia, jadi nama dia bukan Amirul yang asli. Titik-titik isi sendiri. Sehari-harinya si bukan Amirul yang asli ni tukang angkat telur orang. Maksudnya tukang angkat telur ayam orang. Beda. Oh, beda. Kita ni dah 3 hari 3 malam tobang ambing terapung ke atas kapal ni, Beda. Bila sampai kat Selat Melaka ni, Beda? Entahlah, kau tunggu aja lah. Aku pun tak tahu. Cap ni dah tahu jalan tak dia ni? Cap. Bestnya macamnya duduk di sini ya. Sampailah kita di suasana Masjid Pulau Penyengat yang terakhir. Jadi yang kalian tengok ni, budak kecil yang pakai baju Melayu warna apa ni, sambil bawa helm. Ini nama dia Azmi. Azmi yang asli. Azmi ni dia budak Sungai Jang di Tanjung Pinang. Kawannya si bukan Amirul yang asli. Awak rasa dia ni lagi mencari si bukan Amirul yang asli. Jadi kalau kalian nak datang ke Pulau Penyengat, nak pergi ke Masjid Sultan Riau Pulau Penyengat, kalian harus datang ke Tanjung Pinang, Provinsi Kepri, bukan Provinsi Riau. Kalian jangan salah-salah lagi. Kalian kan dah dewasa semuanya. Aku sekarang kat Kelong Malamun, dekat Kampung Teripang, Teluk Bakau. Korang kan tengok di sana tu, ada namanya Pulau Beralas Pasir. Kat sana pula ada Pulau Beralaskan Bakau. Korang tengok tak suasana macam ni? Rumah atas laut. Dah macam filem Aspalela. Ingat tak lagi janji kita dulu Aspalela. Putri? Putri? Analah tu ada Putri Duyung kan. Aku nak terbang aja ni. Di bol benang. Orik, apa dia kau buat kat satu Orik? Puyo.
Cakap apa ini? Jadi yang kalian tengok ini adalah si bukan bedah yang asli. Si bukan bedah yang asli ni dia budak Cina yang asli. Jadi dia sekarang ni berada dekat Toko Maju. Toko Maju ni toko lama, toko legendaris di Tanjung Pinang. Jadi menurut cerita si bukan bedah yang asli ini, dulu dia pernah bekerja dekat Toko Maju ni. Kalau kalian orang Tanjung Pinang, kalian tak tahu Toko Maju ni kat mana, berarti belum seutuhnya kalian tu tinggal di Tanjung Pinang. Jadi si bukan bedah yang asli ini, kata orang-orang Tanjung Pinang, follower TikTok dia tu sekarang dah mencecah atau mencapai 22,000 follower di TikTok. Di Instagram pula dia dah mencecah mencapai ke 10,000 follower. Sekarang aku dekat tengah Maju Elektronik. Toko ni dah lama sangat jual barang elektronik di sini. Ada tape recorder, ada radio. Kalau engkau orang pernah ke sini, bagi tahu aku. Kata Atok Beda, dia pernah beli tape recorder sama radio di sini. Engkau orang tahu tak? Atok-atok kalian pernah beli radio kat sini tak? Oh, kucai-kucai Hai ketika. Pandai dia. Okay, bye-bye. Sia sim. Okay. Unang ba? Jadi si bukan bedah yang asli ni, dia pandai bercakap Cina. Dia belajar bercakap Cina ni dari atuk dia. Dia cakap Cina Teochew, bukan cakap Cina Hokkien. Jadi ternyata di dalam dunia ini ada banyak jenis cakap Cina. Jadi cakap Cina Teochew, cakap Cina Hokkien dengan cakap Cina Mandarin tu dia tak sama. Kata si bukan bedah yang asli. Dan asli ni pun dia nak kirim juga ketika dia bercakap-cakap Cina dengan terjemahannya supaya kita ni boleh faham sebenarnya dia cakap Cina ni bercakap tentang apa. Sekarang ni dia nak tunjukkan suasana kota lama di Tanjung Pinang sebelum mereka sampai ke Selat Melaka. Yang jadi pertanyaannya, diorang ni nak buat apa pergi ke Selat Melaka? Karena kalau dah ada bukan bedah yang asli, tentulah ada si bedah yang asli. Yang asli. Sekarang bedah lagi dekat Teluk Bakau. Korang nampak tak? Ini dia, itu nama dia Gedung MTQ. Kalau korang nak pergi ke sana, itu pergi ke Trikora. Kalau korang belok ke sini nih, gang kecil tu, itu kita ke Kampung Tripang. Bedah lagi dekat depan bakso. Beda lagi dekat depan bakso Mak Oi. Nak melantak dulu sekejap. Kalau korang nak pergi ke Trikora, mampirlah ke bakso Mak Oi ni. Ada bakso ikan dan bakso ayam, terus ada soto. Banyak macam makanan. Hari pun panas membahang. Beda mau melantak bakso daging dengan soto. Di kedai Mak Oi, mamaknya Azrin. Ditemankan dengan teh obeng. Kalau tempat beda ni namanya teh obeng. Kalau tempat korang apa namanya? Coba komen kat bawah. Good job. Teman-teman Indonesia, ada juga yang tak tahu adanya keberadaan orang Melayu juga di Indonesia. Nah, itu tadi ya, sangat-sangat hampir sama juga macam orang Malaysia bila bercakap. Jangan lupa juga ya teman-teman, untuk kalian boleh juga di subscribe Apresiasi Kepri. Saya lihat juga baru saja upload ini, sudah lama juga tak ada upload, so jangan lupa untuk di support ya. Nah macam itu. Dan sekarang pun saya lihat ramai juga orang-orang asing, contohnya orang-orang Mat Saleh daripada kulit putih sana mempelajari bahasa Melayu. Dekat Amsterdam, jangan lupa datang sini. Rindu nasi lemak, roti canai, ada kat Temanlo, Temanlo, Kapatin. Aduh, rindu sangat, sumpah rindu. Ni dekat mana ni? Ya, datang mereka ke sini beberapa bulan ataupun tahun, mereka sudah tahu bahasa Melayu. Saya lihat ada banyak lah ya dekat TikTok, dekat YouTube gitu. Mereka belajar sedikit mula-mula, jumpa dengan kawan Malaysia, belajar lagi, dan akhirnya ada juga yang sampai fasih, ada juga yang sampai mereka tahu juga kecek ataupun logat daripada negeri satu, negeri sini, macam itu. Wow, terbaik ya, semakin meluas lagi bahasa Melayu di dunia ini. Oke teman-teman, so segitu aja video kali ini. Kalau kalian suka, jangan lupa untuk klik tombol like-nya, komen, dan juga subscribe. Selamat bercuti juga untuk kalian semuanya. Thank you, see you on my next video, bye.